Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aldaw sa Indogabo sa moya pong mga paraan tabay puon tulos kita Webes ngunyan aldaw ni St. Jude Pet sa Gis kan bulan na Disyembre taon 2020. Sagkod kitang alas 10:30 tingog kan banwaan kasabay ang bilog na pwersa marhay na agatabi Bicolandia. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa Gabo St. Jude ngunyan. Magpasalamat sa oral daw na intercession po ni St. Jude. Sa technical control, si Compadreng Nalbaldo. Sa Newsroom Production Research, yaon dyan si News Manager Mardela. Kompleto ang news team dyan sa luwas. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Ako po, si Pio Fernandez. Good morning man po dyan sa mga paraantabay niya to netwide, worldwide, on-air, online. Nagbo-broadcast po ang DCGB. Dahil na po kita magparahaloy. Time is precious. Digdi po sa Tingugan, Banwaan. Nasa linya po. Inapudanta si Honorable Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Saro po siya sa halangkaw na miyembro opisyal elehido kan Committee on Laws o Justice duman sa Kamara Baha. May relasyon ini naman sa saro naman na impeachment complaint na sabi isa sa angat o pinagsaangat na nga ni gayod kontra kay Justice Marvic Leonen. Aramon ta kay Honorable Congressman Pido Garbin Jr. kung anon mga pasistema kay ni taan sabi so iba na mga nag-oobserbar numbers game man sa nadaa ang gabos na mga impeachment proceedings na yan ta kung si saydaan may dakol na kaalyado sa Kamara Bahabuda sa Senado iyo ang magana. Aramon ta ang intricate details kay ni kung paano pasistema ang pagdangog kayan sa komite, ang pagsumitir kayan sa Kongreso, asin kumbaga mananggad, ano ang mga prosedimento pinagsusunod. Kumpido, maray na aga po, si Pio Tabi kan DCGB. Morning, Pio, and sigabuso ni Kaantabay kang PB and DCGB. Maray na alo, Tabi, sa inyo po. Opo, kung primero Tabi, any information kung nakasangat na mananggad sa impeachment complaint kontra kay Justice Leonen sa Indo sa Kongreso, over? Well, the status of the impeachment complaint is that a private citizen filed an impeachment complaint against Justice Leonen as in ini pinag-endorso kay sarong membro kang Kongreso, si Congressman Barba ng Ilocos Norte. And this was subscribed and sworn to before the Secretary General. Considering that may endorsement na kisarong membro kang Kongreso, it will be referred to the Office of the Speaker, and the Speaker within 10 session days will refer the same to the, or it will be calendared and referred to the appropriate committee, which is the Committee on Justice. Opo, gustong sabihin Tabi kung igwa na ning opisyal na jurisdiction so Kamara Baha ta nagsusunod na sa prosedimento, pinag-file na Tabi ito, pinag-endorso na. Well, tama ka mo. So, impeachment proceedings had already started. Kumbaga, yaon na sa process of initiation. Kasi para mas maintindihan kagabos, there are 3 stages of impeachment. Yaon sa impeachment proceedings, which starts with the initiation. Ang start ng initiation is that filing and referral. So, yaon Tabi yan duman sa stage na ito. Mari-refer pa lang sa Committee on Justice. And the second is the impeachment proceedings, which is the determination of whether it is sufficient in form and in substance. So, yan Tabi ang mga masunod na mga lakdang kung ini officially mai-refer na sa Committee on Justice. Opo, Congressman, may mga nagsasabi na numero man sa nangayang kaipuhan dyan, maski sa pag-refer pa sa nasa justice mula sa pagdeliberar. Ano pa ang mga pinagusunod dyan na prosedimento managad Tabi? Now, here's what I have to say. If some are saying that
impeachment is just a numbers game. It's not, because we have rules to follow, and we have also to observe due process. When you speak of due process, iguyan kay mga prosedimento na tatawan ti pagkakataon, so nagrereklamo na purbaran so sa iyang mga aligasyon. And lalong-lalo naman as part of due process is tawan the oportunidad na masimbag sa mga aligasyon duman sa pinagsasawot sa respondent, which is in the case of Justice Leonen. So definitely members of the Committee on Justice and the House of Representatives will always look into the merits of the impeachment complaint, whether the recital of facts in the impeachment complaint constitute the alleged offense, which is the culpable violation of the Constitution, or the betrayal of public trust. And that can only be threshed out in a proceedings where we receive evidence and, of course, hear testimonies of the witnesses. So, iyan tabi ang mga prosedimento dyan sa Committee on Justice, sa mga maabot na aldaw or bulan tabi. Opo, by the way, kung pag naputol, maridayal po ako. So gustong sabihon kong, iguanin pinagusunod na prosedimento in place, yaon dyan, na daiman pwedeng sabihon na braraswan sa dyan, padarakulan sa nang numero kung anong kagustuhan kang kadaklan. Iguaning proseso pala na pinagusunod. Well, tama po kamo. We have rules of impeachment. And at the same time, when you speak of grounds for filing of impeachment, lalong-lalo sa sarong jurado na membro kang Korte Suprema, the grounds should be culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, other high crimes, and at the same time, treason. So the grounds should fall within those enumerated impeachable offenses. So if you want to prove and if you want to remove an impeachable officer, dapat mapurbaran mo itong mga grounds duman sa exclusive impeachable offenses na ito. Opo. So, Congressman, curious lang ako, paano ang gigibuhon tabi nindo dyan bilang ikasarong halangkaw na official kan komite na magharampangan giraray o virtual or what tabi? Well, some will be present, but it will be limited in attendance in deference to the social distancing and the IATF regulation. Some will participate in a Zoom or virtual hearing. So, yan tabi sa mga prosedimento pa na sa tuyang pag-aadalan. But wala pa kita sa stage duman, Pio, kasi ini nga ni, na-file pa lang. And what we have ascertained, this was a verified complaint endorsed by a member of the House of Representatives. So the next thing that we have to wait is to refer this to the Committee on Justice. And the Committee on Justice naman, within 3 session days, should schedule it to hear and determine whether the complaint is sufficient in form and in substance. Ay, opo. Congressman, nasa taho kita ko niyang kang pandemya, buda recovery kan mga nag-arbot na bagyo, nag-agi. Will this affect yung sa inyong lawmaking duties, responsibilities with relation sa pag-recover niya to sa ekonomiya, darakan pandemya tabi? You know, that's why we have so many committees to attend to so many problems or issues or concerns. So, dahil man po yun makaka-apekto. Siguro, it will also, ang epekto lang kayo ni, once it starts hearing, it will grab the attention or the limelight on national issues. But, so pagtugon ka mga komitiba, kang trabaho, kan lambang kongresista, especially those pressing concerns, will not be hampered or will not be affected, sabi Pio. Let me just announce that yesterday, we have ratified the 2021 budget ahead of schedule. Yan. And this will be signed into law by the President next week sa Duman sa Davao. So, I'm happy to note and to say na kita po sa liderato, sa ABLE, and may higos na liderato ni Speaker Lord Velasco ay talagang naipasata sa budget ahead of schedule. And this is a COVID
AIM budget to, solve the COVID problem. Nakapalaman na digdi to pondo para sa pagbakal si vaccines, nakapalaman manigdi sa pondo para mag-create kidakol na trabaho, nakapalaman digdi sa pondo para ma-improve sa satuyang mga health facilities, nakapalaman digdi sa pondo para ma-address sa tuyang kakulangan sa mga classrooms, and of course, all the necessary infrastructures that is needed by every town, municipality, and provinces. So this is an inclusive budget that will really help boost our economy and fight COVID-19 come 2021. Ay, opo. Sige tabi, Congressman, kung ikaw kapag gustong idagdag, go ahead tabi. Well, Pio, salamat, and gusto ko lang bation in advance sa yung mga kababayan sa Legazpi, sa probinsya ng Albayas, and sa Bilog na Kabikulan. Merry Christmas and Happy New Year sa Satuya Gabos, and maray na aldaw tabi. Opo, thank you so much mga tugang si Honorable Congressman. Go. Pio, just to announce pala Opo. that our proposed evacuation center, permanent evacuation center, which was fully funded by PAGCOR, kita ang proponent kay ni. Of course, in partnership with the city government of Legazpi, kasi sila so nag-provide kang lote sa Humapon, will officially start tomorrow the turnover and groundbreaking. Pio? Aba, Si COO, Chief Operating Officer, Attorney Fred Lim, will be coming over to hand over the checks for the construction of a permanent evacuation center dyan sa Humapon, Legazpi City. Ay, magayon. This is also 1 year in the making, Pio. We have wrote the letter last year, pero na-delay lang because of the pandemic. But fortunately, we have now a permanent evacuation center. Yes. That is typhoon naputol. So, madayal tabi ko giraray kong pido, so permanent resettlement, permanent evacuation center ini, permanent evacuation center tabi kong permanent evacuation center diyan sa may Humapon. Yes, Pio. Oo. And the lot was donated by the city government of Legazpi under the able leadership of Mayor Rosal. Opo. The cost of the building will be funded by PAGCOR. So yun ay resulta kan sa tuyang close coordination with the PAGCOR. And they're Opo. also thinking of housing projects to those itong mga nagkawararan kay Harong because of the typhoon, lalong-lalo na naman sa 3rd District sa Ginubatan. We are in close coordination. And tomorrow, maabot ang, actually, yan ang mga taga-PAGCOR, but the COO, Chief Operating Officer, will be personally present to hand over the check for the construction of the permanent evacuation center dyan sa Humapon, Legazpi City. Gura ano po so kantidad tabi kong kayan? If I'm not mistaken, 50 million. Ay, magayon na permanent evacuation center. Iyo bagan pangapunan nga ni Presidente Duterte, maggibo na kan mga araw ka na permanent evacuation centers. Well, tama ka mo, Pio, because we cannot from time to time use classrooms as evacuation center. It is not designed as such as an evacuation center. Panduwa, na-hamper man sa pag-eskwela kan sa tuyang mga kaakian. Good thing that right now, puro online or alternative learnings ba kita ko niyan. But there will come a time na talagang mabalik kita sa face-to-face class, and we cannot afford that whenever there's a natural disaster such as typhoon or mayon eruption, gagamiton ta na naman sa tuyang mga classrooms. And let me announce also that aside from Legazpi, recipient also is Ligao. Yes. Recipient man sa Ligao City. So Opo. this is a good news. Sangaran kan disaster preparedness and resiliency kang sa tuyang syudad tabi, Pio. Tamang-tama, parang birthday present ba niyan kay Mayor Pati Alsua? Birthday ko niyan kan ligaw eh. Tayo tabi, may happy birthday man kay Mayor Pati. Grinit ko na siya over text message. And happy birthday tabi, Mayora Pati. Yes, opo. Congressman, mabuhay ka tabi. Ingat sa biyahe tabi. Good luck. Good morning, Pio, and salamat. Okay, mga tugang, si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. nakaulay niya to sa nagakapirang mga istorya na sa tuya pong pinagsusubaybayan nakaka-afektar lokal asin nasyonal digdi po sa satuyang nasyon asin sa tuya pong probinsya asin distrito. Anong advice mo pa ding nal
si kumpadring Almona and then ibabawi mo na yung mga hanap buhay, ha? Sige, diretso kita kan mga istorya, diretso na po ining tingog kan banwaan, ipitin niya ato. Ang gabos na dapat na ipitin, ilaog kan mga dapat ilaog sa oras na satuya man po na dapat na obserbaran. Kumpadring Almarhay na Aldaw, go ahead. Maray na aga pa di, daiman giraray na didisiplina ang ibang tricycle driver digdi sa Legazpi manungod sa haluyo ng isyu sa overcharging. Susog sa nakaabot naman na informasyon ngunyan sa DCGB News digdi sa Barangay Taysan, Halay Albay District, may ibang tricycle driver man giraray na nagsasamantala sa sitwasyon ngunyan, nasusog sa istorya pag bandang banggi na napipirita na ang mga pasahero man kung mapauli na digdi sa southern area kan Legazpi na mag-tricycle maski aram nindang overload na ang tulong pasahero. Imbes na duwa sana dahil sa social distancing, may informasyon na talagang minasuro-so naman o kaya napipilitan ng pasahero asin biga-akomodar naman iyan kan driver sa pagtubod man kan pasahero na makakaminos-minos man siya at the same time kan pamasahe. Alagad ang problema at asusog sa informasyon 30 sa good 40 man giraray ang pigaagad na bayad kada saro depende sa distansya na hali di Albay District pasirin di southern kan Legazpi. Kaya sa pagtubod ini saro na naman na violasyon sa overcharging di sa ibong kayan yaon mga panago sa pangapudan ka ng autoridad lalo ang PNP at ang PSO na dapat ko ta na surat sana o kaya tandaan so plate number o so city plate number kanitangani na maipaabot sa mga autoridad dahil ang taan na bagay na ni alo yun ang naging issue sa overcharging. Alagad igwa pa man garay na nagkakapir ang tricycle driver na nagiging pasaway. Yan pa ba Gurano pa di so plete? 30 sagod 40 kada saro. 30 sa kud 40 kada saro. Anong rota? Albay District hanggang digdi sa may Taysan area. Kuhaon ang city plate. City plate. Kuhaon tulos ang city plate. Kaipuhan na yan kan mga otoridades tulos. Pag nakuha ang city plate, detalyes, idulok tulos. Dahil ang problema yan, iyan ang pinaghahanap talaga. Correct. Yun naman nga sa tuyang advice. Sa masunod, tangani na maproseso iyan ki tama. Kasi man iyan sa pangapuda naman kan sa tuyang mga otoridad, lalang PNP, ang PSO, si Roland Sigara Baga, ulit-ulit na bigkasabi, tangani na maaksyonan ang mga siring kaning reklamo, nangunyan nagbotoan na naman ba ng PIO, digdi sa areang ini, base sa informasyon na kaabot sa tuya, ngunyan na aga. Matindi. 30 hanggang 40. Correct, pagbanggi na, bandang Sus, banggi na. Mario Joseph naman, grabe. Sa tulo baga, gurano na yan. Isus, 120. O 90 sa tulo. Apat, 120. Roger, sabi ka ibang pasahero, imbis na ngayon makaminos-minos man lamang, iyo mangyari ang pamasahe. Sus, Mario. Nadadagit pa daw ang ibang, allegedly, ang ibang driver. Ang sagibong yan sa demonyo yan di ba? Sa pagsamantala. Pagsamantala naman, gabos kita tinaramaan Sige. Alright, ngayon tabi, pati ang informasyon na di Albay District, Alar Mario, DCGB. Salamat, kumpadring Al. Someone is on the line. Hello, 949, marhay na aga tabi. Hello po, good morning, 949. Hello, good morning. Yes sir, good morning po. On air na kita sa programang Tingog kan Banwaan sa DCGB. Ano pong may paglilingkod sir tabi? Nagkapunag ko kasubago kay sa maya sa apot. Opo. Opo. And explicar ko duman ang benepisyo kan Virgin Coconut Oil. Kaya lang, dahil ko nasabi sa detalye kung siya-sayan kuan din ma-benepisyo ang kan Virgin Coconut Oil. Opo. Kaya, aniyo na ko, nagapod ako sa imo, tanganing, kung siya man na gusto
mag-agad ki informasyon ang detalye kan virgin coconut oil na totoo ko sa inda. Ipapaliwanag ko. Taloy na ini na araman ko ini na virgin coconut oil. Kaya bakong basta-basta ini na pag-manufacture kan virgin coconut oil. Ang pagilondo Opo. ang ko talagang makatabang sa mga tao na day aram ang benepisyo ka ining virgin coconut oil. Iyo po, kuwan po sir, kung igwaning gusto sa mga nagdadangog niyan ta na nadadangog ka na sa radyo, paki-announce mo po luway-luway so sa imong cellphone number tanganing sa mga nagdadangog niyan budo sa nag-antabay online worldwide kung magustong makipag-contact sa imo nganing magdirekta na kamo tabing horon tabi sir. Paki-announce ka number mo luway-luway po. Go ahead po tabi. Precisely kaya ako nagkapunsa mo gusto kong i-on air ang sa koyang number. Tanganing makatabang ako kahit itong mga na kahit po na tabanan. Opo, go ahead na tabi. Luway-luway lang po sa number mo po. Go ahead po. Po ako, una ko po sa Dunsol, si Mr. Roy Kadang. Ang ngaran ko, Roy Kadang. Ang number kan cellphone ko, 0951 719 4949. Ayun. Apod lang po, no text. Taday ako tao mag-text. Oho. Sige, pakiutro tabi. Sir Roy, giraray kang number mo. Tanganing sigurado mako aninda. Go ahead po. 0951 719 4949. Salamat po. Kopya Sir Roy. And sana dakol kitang matabangan sa paagi kan informasyon na itatao mo sa inda may relasyon yan sa virgin coconut oil. Dapat talaga makatabang kita sa kapwa. Tayo ang satuyang katotohanan na dapat makatabang kita. Kapag Sige. apunta sa buhay kung aputong kita kan ni San Pedro, anong gilibo mo kung yaong kapag sa daga? Dahil Opo. kung karahayan. Sige po, tabi, sir. Sige. Salamat din maray tabi sa pag-apod budat tiwala sa DCGB ha. Salamat pong maray tabi. Salamat po. Okay, thank you. Thank you so much. Mga tugang yan po sa tuyang mga callers. Digdi po sa programa Tingog Kan Banuan. Padignal, sandali po muna. Ihabol mo na yan. Taaram naman sa nanindo. Dahil tabi maghali ha. Testingon tan mga parantabay. Piraan para dangog tangon yan. Sana po pagbuelta tata. Uni na naman. Masapar na naman kita kan. Oralawig, wala tayo talaga oras padignal. Ano, sige. Sige. Eto na po muna. Anong bubuko doon mo pa de? Alabaon. Naka. Ama kong Diyos. Oy mga parantabay tabi. Promise nindo ha. Mabukod na naman kami nin halawig na patalastas. Pasensya na po kung dahil ko nababasa ang mga text nindo. Dahil ko nakakagreet. Dahil ko nakakaning mga istorya pa. Pasensya na po. In the spirit of Christmas, huwag kayong aalis. Ha? Huwag kayong aalis tabi. Oras sa bilog na nasyong Pilipinas, sakto, alas 9:30. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa.
Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more, pa-mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Sa aming nakapakudaragenyo, manang kapaskuhan, dakulaan sa atin na pasalamat sa kaguranan, sa mga biyaya na sa inyang itinaw sa atin ang amin. Solamente ang sa atin na pigamaot sa lambang usad, amo ang magkayuning maray na salud, sa amin tang mahal sa buhay. Sa aldaw ning kapaskuhan, ura sa-isay kung hindi taya di na mamatayan sa sariritang pamilya. Patinaan sa atin at kikipagkapwa. Sa gilayon, sa ngaran sa lokal na gobyerno ng Idaraga, ang iadian sa indong Alkalde Victor Perete. Kay riba, sindabi si Alkalde Junji Hausian, dangan mga konsihal. Pinapaabot ng maugmang Pasko, dangan masalindayang bagong taon. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Ang Provinciano Party List, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa
Maligayang Pasko! Ang Probinsyano Party List! Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, in maugmang Pasko, asin panunin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya namang ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, kay Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas in a wonderful new year. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in yung bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in yung bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online.
Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Irpig mamawot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Ang Pasko sarong selebrasyon na nagsisimbolo nin pagkasararo asin pagkaminarootan kan lambang pamilya. Ang pagkamundag ni Jesucristo sa sabsaban nagpapaabot nin mensahe na kaypuhan maging simple sana ang selebrasyon asin ng importante sararo sarabay sa oras din kaugmahan asin katibaadan. Sa lugod magdanay sa lambang miyembros kan pamilya ang pagkamuot asin katuninongan. Ang mensahe hatod sa indo ni Vice Alcalde Junji Aushan Kandar Galbay kay riba ang bilog ng miyembros kan Sangguniang Bayan. Pinapaabot sa indo nin maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagselebran ng Kapaskuhan, asin bagong taon.
Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extendir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. Saan ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya, siring kan dati, maugmang nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa lambang saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro, anuman ang sitwasyon kan lambang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo, asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan lambang saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan? Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion.
Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang panghihina, pagkapagod, panirikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot-sipon? Ako si Jane Brioso, taga Bungabong, Tabaco City. 5 years na akong nagmamatikan sa kuyang sakit sa puso, nagkukulaps ako, di ako nangangaturog, saka may sakit naman ako, dati nag-iigi ako ng dugo, ngunyan, nakakainin ako ng maayos, na maray lang pagsakit ng pagmatis. Dako lang pasalamat ko nang dahil sa ila, narahay ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Bulos na kanistorya. Ans, go, go, go. Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta. Ans, sandali. Ikakataka on air ta medyo manipis ang signal. Inaayos ni Padignal. Hello? Yan. Okay, go ahead na, Ans. Yes, Sir Pio. Maray na aga giraray, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, solemneng isinelebra niya na pagkaaga an ordination to the Sacred Order of Priests and Deacons, St. Gregory the Great Cathedral sa siyudad ni Legazpi. Sa pangenot ni Obispo Joel Bong Bailon, kan Dioceses ni Legazpi, inordenahan si Reverend Wilson Bejo Jr. Ibatalier, kan St. John Nepomucene Parish, kan Bongga Bakakal Albay, bilang solamenteng bagong padi kan Dioceses kan Legazpi. Sinda Seminaryan Freddy Balino, kan St. Dominic of Guzman Parish, kan Santo Domingo Albay, Seminaryan Noel Bubiles, kan Holy Family Parish, Panaltabaco City, Seminaryan James C. E. Henyo, kan San Nicolas de Tolentino Parish, kan Estancia Malinaw Albay, Heri Baman sina Seminaryan Aaron Liasos, asinman na Seminaryan Edsel Antonio Sila, kan Our Lady of the Gate Parish, pinag-ordenahan man bilang bagong diakono kan Dioceses kan Legazpi. Sa iyang humiliya, sinabi ni Bishop Bong na ngunyan na naresibi na kan mga ini ang sagradong regalo kan simbahan katolika bilang paglaog sa kumbaga pangapoda na maging padi sa naglalaom na padago sindang magtalubo ang mga ini sa pagkamuot sa Diyos asin maihirasman ang nasiring na pagkamuot sa lambang tawo. Sa ngunyan, nagpapangadji si Bishop Bong na maski na nga ni mga bagong na ordinahan ngunyan na pagkaaldaw magdadakol pa ini sa mga maabot naman na taon. Kaptang Payag, kan Obispo. But finally, and most importantly, my dear brothers, this priesthood has to be founded sa sarong matibay na patugmadan. And the gospel helps us to know where that is or who that is. Jesus tells us, I am the good shepherd. And you, all of us priests, through the many years of our formation, we have encountered this image. We have prayed over it. We have contemplated this image of Jesus as the Good Shepherd. And we have learned so much from it. Continue to learn from Him. So yan tabi, Sir Pio, ang pahayag as in challenge man ni Obispo sa mga bagong diakono kan Dioceses and sa bagong padi, nagikan sa Bakakay Albay. And nag-apodan na ini sa publiko, lalo na sa mga yung sa Diyos sa Legazpi na ipag-ibian mga ini na maging okay sa nasinda, mag-smooth sa naandalagan kan paglaog ninda sa pagiging pade kan Diyos kan Legazpi tabi, Sir Pio. Saro so ordinado ng pade. Roger to that, Sir Pio. Tulong diakono. 5. 5 diakono. So pade, taga sa intabi to Ands? So pade tabi, Sir Pio, taga Bongga Bakakay Albay. Bongga, ang si Father?
Father Wilson Bejo Jr. E. Batalier. Congratulations. So, kuha na siya. Talagang ordinado na, konfirmado na, padi na. Yes. O ining tulo mga diakono ano sa diocese. Sige. So, pero kaya sabi si Pio na good news kasi may lamang diakono, hindi ko kitensor ang padi. Isabay ko naman ini dahilan sa wala ni na-record niya na bagong kaso ng COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay, sa laog ini kan 7 na nagpositibo region-wide. Iyo, magayuno na ang trend sa Legazpians, nasingitan lang ning saro, ngunya na si Mana, then puro na naman zero. Ano? Yes, early Christmas gift. Early Christmas gift. Magayunon ang kooperasyon. Ara mo, sa herak yan kan mahal na Diyos, buda so kooperasyon ta. Yes. Ano, kooperasyon. Kooperata, i-open up tayo ni mga noorin. Halimbawa, ma-maintain na permi ng zero, ngayon tulo o duwang simana, baka hagado, naramduman mo kay tuan so sibot kita sa Kapitolyo. Yo. So, enot pa sa nang pagbutwa kan ko. So, dai pang COVID sa Albay, baga bako? Ang plano baga ka ito, isarado ang Albay, tanganing daing makalaog na COVID, and sa laog ni nagkapirang simana, kung daing maglaog na COVID, normal kita, normal. Yes, ito so plano baga ni Governor. Oo, nalaogan kita, dai na kita naka-normal, di ba? Ngunyan, sana kung ma-maintain ini, at least ang Legazpi, ma-maintain halimbawa, aning 2 o 3 simana na zero COVID, i-open up ta ki Mayor, kung pwede itong gibuhon. Nganing ma-maintain na. Oo, na maibalik yung Legazpi sa normal. Taday naman ni nagko-COVID, ay na nagpa-positive, pero istrikto ang boundary kan Legazpi. Yes. O pwede sana ano, sige. Hopefully. Sige. So, basta ang nag-positive sa Pili, masakam surting sa Roan Masbate and Sorsogon, na total recorded na is 3,328 and aktibong kaso is 436. By the way, Ans, ano, napipreoccupy kita sa mga nagpa-positive budaday ano sa Legazpi. Pira pangunyan, an iyao na nagre-recover pa na positive sa COVID sa Legazpi. Mga last na update ni Mayor, baga less than 20 na lang ito tabi si Pio. And actually ngunya, nigwa na naman ni Dua na naka-recover. So, pabawas so mga aktibong kaso ta sa Legazpi. Iyo tahilingon taan kung inversely proportionate na nagbabawas, dapat dai naglalangkaw man so nagbabagong positive. Yes, dapat proportionate na sinda, nagbabawas na so numero kan gusto sabihin, nagdadakol na so nagre-recover, nagdidiit dai na ning nagpa-positive. Yes. Oho, tanganing makakonta. Kung ito so halimbawa, pero ito 20 mahigit. Dati. O kung mabawasan na yan ning mabawasan, na dai na ning nagpa-positive, magayon na yan na trend pa. Yes. Sige, okay. So yan sabi sa Pio, araman to naman kung ano ang disposition ni Alcalde sa mga maabot na daw. In kaso wala na talaga, ni maidagdag na kaso pag COVID-19 sa sudad kan Legazpi. And padagos nang makarecover sa mga nagpositive sa Legazpi. Yes, sige. To that. Okay. And tabi sa Pio, mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Kumpadre Nal, anong advice natin kay Luwens Buda kay Pading Jim? Luwens and Pading Jim, ma-station break kita, ta inabot kan oras, station break, news break, hanap buhay, kamon masunod tulos. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sakto, alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon detalyas kan alas 10 na bareta, Lado Nacional. Ipinahayag kan Food and Drugs Administration na sulamenteng ang mga drug manufacturer, distributor asin ang gobyerno sana ang pwedeng maghagad ning Emergency Use Authorization o EUA sa ahensya para magamit ang bakuna na nagpapadagos ang pag-aadal. Sigun kay FDA Director General Dr. Eric Domingo na bako porke may EUA na, handa na sa commercial use ang bakuna. Paliwanag ni Domingo na daiman kinakaipuan na mismo ang manufacturer ang mag-apply nin EUA. Enot ka ini base sa Executive Order 121 na pinirmahan kang presidente na pinagtutugutan ka ini ang FDA na mag-issue ng EUA para sa gagamito na bakuna kontra Coronavirus Disease 2019 o COVID-19.
katakod ka ini, ibaba naman ang proseso kan processing time o kaya ibababa naman ang processing time para sa pag-aprobar kan bakuna hali sa dating 6 na bulan, asin ngunyan 21 dias na sana. Alas 10 na bareta, sinurat sa newsroom, nagtarabang, News Direct Edwin Peralta, News Manager Mardela, si Padingnal Baldo sa technical control, ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor. Alagang ospital. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa 4. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw an sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ang Pasko, panahon ng pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang sarot. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa Federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President ex officio Councilor, mailing akunyate minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap all-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursige asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos.
Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan samong manihamiento na day mawara ang pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat niyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. DCGB on assignment. Si Luens on assignment dyan sa luwas. Kasabay si Madam Humamil Candep-Ed. Luens, go, go, go. Good morning. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asin maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Location ka na DCGB News niya, digdi sa Lamba Elementary School. May kinaaraman tabi ni Sir Pio niyan sa pinag-implementar ka na Department of Education ka na school-based feeding program, nutritious food products and milk feeding na kung saan seryoso ngunyan ang DepEd Region 5 sa pag-implementar ka na milk feeding program sa mga manlain-lain na eskwelahan asin nun sa mga naging pilot kay ni Iyo na Legazpi. And sa ngunyan tabi Sir Pio, mga sanggatos ining magurang na tinawan digdinin na pagkakataon na matawanan sa ilang mga akin na matawanin siring na benepisyo. Only tabi Sir Pio, ipinagpasa kita kay Ma'am Tess Rabulan na nutritionist ka na DepEd Region 5 may kinaraman sa siring na bagay. Makakaulay na tabi Sir Pio si Ma'am Tess Rabulan. Ma'am Tess, mga maray na aga po, dahil po kita sa DCGB. Nasa ibong nalinya po si Sir Pio Fernandez. Ano po ma'am ang pinaka-objeto kay nga school-based feeding program na ipinagigibo niya at digdi sa Lamba Elementary School? Please go ahead po. Hello. Yes. Good morning, ma'am. Si Sir Pio Pio. po. Opo, good morning po. Good Go ahead morning po. sa mga listeners ng DCGB. First of all, ang objective po ng aming school-based feeding program is to provide nourishment of food to our learners. So, ang school-based feeding program po namin, we have two commodities. It's the nutritious food products, which could be fresh fruit, enriched bread, and good crops. Pero they selected the bread at saka fruits. No? Yung isa naman po, Sir Pio, ay fresh milk. And this is supplied by GSAC under the Philippine Carabao Center. So we have a coordination of two milk companies, government agencies, the National Dairy and the Philippine Carabao Center. So ito po ginagawa ngayon at ito po hindi lang po sa Legazpi, kundi sa iba-ibang divisions ng Region 5, but it so happened that we are residing in Legazpi kaya dito po kami nag-witness with media yung ginaganap na distribution and ayun program for the school-based feeding. Opo, ma'am. Gaano katagal ang ating school feeding program? Opo, Sir P. Ito pong programa namin. Okay, Sir Pio, ang program po namin will only last for 20 days for using the 2019 funds. But definitely, meron pa rin tong 2020 funds which will resume on 2021. So, ito pong ganap na programa ay mangyayari up until next year, granting that the supplies will be benefiting our beneficiaries kasi meron po baga tayong mga bata na mga severely wasted, may wasted, meron tayong all kinder. And we also we only qualify also other beneficiaries, lalo na kung medyo may sobrang pera pa, na yung division focal gumagawa ng paraan to include children from indigent families. Meron tayo yung pupils at risk of dropping out. Tapos may mga bata na from indigenous people. And of course, yung stunted learners.
So marami po ang pwedeng pumasok dito sa programa. Actually, with the corresponding funds per school. So yan po ang kabutihan po ng programang ito kasi we have selected a lot of beneficiaries for the feeding program Ma'am, in this time of pandemic. sa tingin niyo, madam, sa time span na inyong itinalaan, 20 days, ma-attain na Thank ba you. na- Thank you po. At salamat sa suporta. Ay. Of course, ng mga media dito kasi the parents are enlightened. The more they show the cooperation and of course, they're always in school to participate in all programs of DepEd. Opo. Ma'am, sa 20 days po ba na yun, maging effective po ba ito yan na natin, program sa mga bata? Most likely, pwede naman for a time kasi it will supply 1/3 of their recommended energy nutrient intake, which is about 400 kilocalories because of the combined enriched bread and the milk. So, ito po, ang mga bata kasi, we have the category of 1,200 to 1,500 kilocalories. So, if DepEd feeding program is providing 400 kilocalories, it can assume and presume that the weights can be sustained na maintain nila for the feeding. Okay po. Sir Pio, may apot ang kapatabi ka Day na. Okay, thank you. Thank you so much, Sir Pio. Salamat po, ma'am. So, yan tabi Sir Pio, si Ma'am Tess Rabulan, ang satuyang nutritionist digdi sa DepEd Region 5, may kinaraman sa aktibidad na inita. Sa kanyang tabi, Sir Pio, nagpapadato sa kanyang pag-distribute sa mga magurang dahilan ng mga estudyante na pwede magluwas sa mga oras na ini. Yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag na istorya, digdi sa sakuyang location, talagang pinag-obserbaran digdi ang social distancing, as in iba pang mga minimum health protocols na ng maiwasan man ang kanayap kan patakot ka na COVID-19. Ako po, si Lumas Murso Barcena, salamat maray na agad. Nasa linya man si Pading Jim, nag-abot na, naputol na. Pading Jim, sensya na tabi, ha? Redial na lang tabi, Pading Jim. Anong advice mo, Pade? Halaton ta si Pading Jimmy. Sensya na, Pading Jimmy, ta inabot kaya kita paano pag-standby nindo kasubago. Kan oras na, ayan, nagdadial si Pading Jimmy. Establish mo muna, Pade, ang linyang maray. Okay na, all clear na. Si Pading Jim nasa linya, nag-abot na po. Suraberdam, dahil na marali dyan sa third. Pading Jim, go, go, go! Yes, salamat tabi pare. Positibo. So, Robert Job, na-confirmar na kan sinugo ni Regional Director Toquero. Ay, salamat. Uminabot na, ready nang i-transporter inihinig sa UAS. Day na marali si Kong Dede. O, dahil ito masabi. Nata. Ano yan istorya? Medyo na-delay sa proseso. Oho. Mga protocol sa custom. Iyo. Oras na matapos na ang mga requisitos, posible December 12, ibibiyahe na inipasiring digdi sa 3rd District. Yan. Partikan patunay, ipig-post na kan sinugo ni Director Toquero. So, Yan. ebidensya. Yes. Nayaw naman ang gad. May kodak na. May kodak na. May kodak na. Halat-halatot sa nada. Kan mga parauma, asin ni Congressman Didi. Ang pag-abot kay Nigde. Yan. Very good. Ang makonsuelo si Isay ma-welcome. Sa mga Chinese engineers. China at mga inipapa-restaron. Oras na ikabit ang nasabing importanteng bagay. Sa rubber dam sa UAS. Na iyon na magsusupply ng tubig importanteng maray sa mga kabasan. Nangani magkapagtanom ang relibong mga parauma sa UAS asin libon tabi pa di. And saro pang istorya dyan is yung pagporsigir ni Congressman Didi. Dakulaon na factor ito na huminiriro sa mga taga niya may speed up ang pag-realisar kang proyektong iyan. Sige. Pero, entonces pa ni Pade, iyo nga ni. pag-abot digde, sabi ni Congressman Didi, masasatisfasiran siya once na nag-operar na ini. Yan. Napaka pag-abot digde, pag binuksan, kulang ngayat kitornilyo, bako ngayat tugma sa sukol. Yan ang, dahil pa kayo itong, nga sabi mong dahil na manlawas, dahil pa mapipuntuhan ito. Entonces pa. Entonces ito. Pumormal pa ang niya, tapos tututukan pa ni Congressman Dede. Malay mo pag-abot nga di second hand dito. Dahil pa man tapos, katapusan kayo ni Con.
nakakabit na, Yan. nagpupunksyunar na. Yes, sige. Yan, tabi pa mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si JB nyo. Salamat kumpadring Jimmy sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Pade, gulpi man ko taanaan sa kuya man na pagmaniugot. Makaoro istorya pa sa Indo, nin mga temas, mabasa sa mga text messages manindo, tapig dadagitan ako. Sige nga yan kan mo kan para antabay na yung pigbabasa ang text. Kundi mala mo iyan. Ipit po kita gabusi sa parpo. So mga backlogs. So mga yaong padigdi sa kuya man na programa. Kaya pasensya na po in the spirit of Christmas Day, ikaw magharali ng mga parantabay ha. Gustong gusto ko na sunakato na nindong istoryang piggadro diskoter tabaga. Mga greetings nindo, mga paparamdam. Pero talagang time is our greatest, sabi na nga ni constraints, ano? Sa pangarang kabilog na puwersa, padignal, kasya na yan na mga natatada pa. Sige, approve nga yan. Tamang-tama nga yan sa imong pag-exit pading piyo. Salamat kan sa ido pag-antabay, amang Diyos ang magbantay. Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang